Nopefimbo apa hatu pandula Kalunga molwonghenda oyo twa mona, fye tu kaleni pamwe, nande katu lyeni pamwe palutu, otwa topuka palutu ashike ohatu longifa eenghendabala adishe edi hatu dulu opo tu dule okukala twe fikifila etumwalaka leudifo levangeli nehongo leendjovo daKalunga. Pefimbo ngaashi eli, otwa topolwa nee konghalo manga omalongelokalunga eeprograma kadi li ngaashi di li, ashike ava ngaashi twa tya ava tamu uya kongeleka opo ngoo tamu tu hange, hatu yandje omayakulo hatu yandje, ngeenge elongelokalunga lixupi olixupi, ashike mwaavo itamu dulu okufika, oo omukalo vali umwe wokunghanga neudifo levangeli. Naashi nee hatu ka ninga apa, eudifo eli handi ka eta apa nena, ohandi ka tala, hatu ka tala koshinima sheifano kovanhu aveshe naakushe tu kale twa tala kuKalunga, ile okutala kuKalunga momafimbo aeshe. Pe na nee epopyo hali ti, Ngeenge owe lihange u li oove auke, ou na okulungamena omadiladilo oye. Shaa u li nookaume koye oto lungamene omilungu doye. Ngeenge u li mongudu yovanhu to lungamene omaliumbato oye. Ove ngeenge ou li moudjuu oto lungamene yo omaliudo oye, ano your emotions. Ove ngeenge owe lihange Kalunga te ku yambeke, to lungamene yo omadiladilo ile eendunge nomalalakano oye. Ame ohandi ti nee momafimbo aeshe oo twa popya, ou li ove auke, u li nookaume, Kalunga te ku yambeke, ou li moudjuu, tala kuKalunga. Pitika Kalunga e ku wilike, pitika Kalunga e ku. E ku nghonopaleke, pitika omukumo woye u dje kuKalunga. Eshi natu ka tala koshitwa osho sha kula shokutya okutala kuKalunga pomafimbo aeshe omaudjuu, ohatu ka longifa ile oilongifo yomaudjuu ndeiti momafimbo aeshe. Okutala kuKalunga nokupwiikina kuKalunga momafimbo aeshe. Ohatu ka longifa omushangwa oo u li muGenesis, ekapiteli olo 50, hatu longifa nee ovelise 15 twa finda nee ko26, hano hatu mane ovelise yaxuuninwa yekapiteli olo noyembo olo. Ohandi i lesha ndi ninge eilikano, fye hatu i komesho neudifo letu. Otadi lesha nee ngaha, Ovamwaxe vaJosef eshi va mona xe a fya, vo otava ti, Kashiimba Josef ota hovele oku tu handukila noku tu shunifila owii molwowii aushe twe u mu ningila. Onghee hano va tumina Josef ondaka ei, Xo fimbo ina fya, okwe tu lombwela eendjovo edi, Fye nye omu nokulombwela Josef tamu ti, Akutu, tu fila onghenda, dima po etauluko lovamwaxo netimba lavo eshi ve ku ningile nai. Ndele paife tu dimina po etauluko letu, fye avo ovapiya vaKalunga kaxo. Ndele Josef okwa lila eshi va popya naye. Ndele ovamwaxe voovene navo ova ya, ndele va wila eombe koshipala shaye, ndee tava ti, Tala, fye ovapika voye. Ndele Josef okwe va nyamukula ta ti, Inamu tila. Ame, ame ondi li ponhele yaKalunga? Heeno, nye omwa dilaadilila nge owii, ndele Kalunga okwe u alulila kouwa, a longe eshi shi li po. Oshiwana shinene e shi xupifila omwenyo. Hano inamu kala mwa tila, Ame ohandi ke mu kalela noshisho, nye noludalo leni. Osho ngaa ye a hekeleka nokutulumukifa omitima davo. Ndele Josef okwa kala muEgipiti, ye neumbo laxe. Ndele Josef a kala nomwenyo omido 110. Ndele Josef okwa mona ovatekulu vaEfraim nosho yo ovana vaMakir, omona waManasse, ova dalwa fimbo Josef kwa li e nomwenyo. Ndele Josef okwa lombwela ovamwaxe, ta ti, Ame ohandi ka fya, ndele Kalunga ote mu diinine, ndele te mu twala koshilongo eshi, moshilongo shinya Ye a udanekela nokwaana Abraham naIsak naJakob. Ndele Josef okwa anifa ovana vaIsrael ndele ta ti, Kalunga ngeenge te mu kongo, kufeni omakipa ange, a twaleni ko. Ndele Josef okwa fya, e na omido 100. 110, ndele ve mu vaeka nomuvavo waAbsalom, ndele ve mu tula moshikefa muEgipiti. Kalunga, ohatu ku pandula, ohatu ku hambelele noku ku tumbaleka, tu ku pandulile eleshelo leendjovo doye. Hatu indile Omwene u nangeke noupuna, ndee to vaeke eudifo eli, Ove to nangeke noupuna ovapwilikini naaveshe ava tave ke li uda, lo efilonghenda loye tali tu wilike moinima aishe. Ouhamba owoye, neenghono doye, nefimano oloye. Ohatu ku pandulile efilonghenda loye olo la holoka lo la etela ovanhu aveshe exupifo, efilonghenda olo la hovela oshilonga shiwa meenghalamwenyo detu, hano meyukililo pauhandimwe, la hovela oshilonga shiwa mokati ketu, Onghone mokutala ovamwatate keembinga neembinga ovo va xupifwa, hatu ilikana neefilonghenda loye li twikile osho la hovela. Nomomafimbo aKalunga, ohatu indile tu taalelife oshipala shoye, ndee to tu file onghenda, to yelula oshipala shoye kufye to tu pe ombili, to tu nangeke noupuna ndee to tu amene, medina lOmwene nOmukulili wetu Jesus Kristus. Amen. Otwa kufa nomushangwa ou waGenesis, otwa ti oshikalimo shetu okutala kuKalunga nokupwilikina kuKalunga momafimbo aeshe. Pe na nee hatu pewa nee omatomeno e li mondjila komushangwa ou twa lesha. Shotete osheshi kutya Kalunga omuwa. Noshitivali, omunene nomunamapangelo aeshe, kape na sha osho tashi nyenge meshito shi he li koshi yepangelo laye ile mewiliko laye. Oshitivali, oku na elalakano nomhangela nakeshe tuu shimwe. Ombibeli otai ti, Oha longo ashishe eshi a hala meulu nokombada yedu, mo monhele imwe oha longo oinima aishe pahokwe yehalo laye. Oshikwao hatu tale kusho osheshi kutya Kalunga omudiinini. Nolwoukanina meevelise odo di li nhatu dotete ile di li nhee dotete 15 fiyo 18, ohatu ulikilwa yo kutya otu na yo oshinakuwanifwa fye ongovanhu vaKalunga okukala hatu diladila shi li mondjila. Ndee hatu ningi iinima i li mondjila manga pe na efimbo li li mondjila. Itatu teelele iinima tai nyonauka, fye opo nawa tu ninge iinima oyo i li mondjila. Pefimbo eli pitika ndi ku pe yo okaishei konakudiwa, ndee ondi ku ulikile pauxupi kutya embo laGenesis eli li li embo ole li li olo li li oshipatululo okuuda ko Ombiibeli aishe. Omanga Ombiibeli aishe oi li oshipatululo okuuda ko onghalamwenyo aishe, oli na oshinima shimwe shi li very unique ndi shi wete motext ei, omukalo ou la hovela nomukalo ou la xula. Otali tu pe, mehovelo otali tu, otali tu pe Kalunga ta hovele neshito, hano ta hovele nomwenyo, ndee mouxunina, movelisi, mekapiteli laxunina lembo, Novelisi yalo yauxunina ole tu fiila omulumenhu e li moshikefa. Le tu pa oshili oyo kutya onghalamwenyo noinima itai kala ya faafana alushe. Otu na oku, onghalamwenyo i na ehovelo, yo oi na exulilo. Keshe shimwe monghalamwenyo oshi na ehovelo, sho oshi na exulilo. Naave u na ehovelo, wa hovela apa wa dalelwa, Ndee mounyuni ou ou na exulilo, to ka xulila apa to file. Nande nee tu shi shii, ngaashi hatu ke shi ulikilwa, kutya nokonima nee yefyo oko kaku na oshitwa, hano efyo itashi ti exulilo, ndee oku na oshimwanyu, hano onghalamwenyo otai twikile. Natu alukile kotext yetu. Eshi hatu ulikilwa motext ei, hatu ulikilwa tu tale kuKalunga momafimbo aeshe. Nopomafimbo mawa, nopomafimbo mai, nomomafimbo omaudjuu, nomomafimbo oinima tai ende nawa, ohatu dimbulukifwa komushangwa woshinima osho hatu ifana hatu ti, ounene nounamapangelo waKalunga moinima aishe tai linyenge meshito. Hatu ti Kalunga oye omunamapangelo aeshe, kape na okatwa, kape na okamwanyu, kape na okandada meshito eli kehe li koshi yepangelo laye. Ove oto ti okokutya ngahelipi okandada nokamwanyu noka, nokatwa? Ohandi ti kaku na oshinima sha kula ile oshinima, okanima kashona take linyenge meshito kehe li koshi yepangelo laye. Mutu opo nda ya nee momumbwalangadi eti meshito. Nomonghalamwenyo yoye meyukililo. Kape na oshinima osho tashi linyenge mo ile to piti nasho shihe li koshi yepangelo laKalunga nomewiliko laKalunga noshihe na eshi tashi ti momangela nomomalalakano aKalunga. Ile ngeenge ohatu uya moshiwana, kape na oshinima tashi piti naNamibia, naSouth Africa, tashi piti naAngola, shi, tashi piti naAfrica ile tashi piti nounyuni aushe shihe li koshi yepangelo laKalunga nomewiliko laKalunga. Otu shi wete peni? Tu shi wete monghalamwenyo yaJosef, oyo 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 i li onakudiwa yomushangwa ou, yoteksti yetu ei. Onghalamwenyo yaJosef otu shii eshi ya pita nayo. Okwa ova dalwa novamwaxe ve li 12 kuxe Jakob, ndee Josef ta Kalunga okudalwa kwaJosef oku na Kalunga oku na nako omangela. Ndee itashi ti amwaxe venya Kalunga ke na navo omangela. Oupyakadi ou li ashike apa kutya okwa li pe na eyooloko pokati kaJosef novamwaxe ava, umwe okwa tala kuKalunga nota pwilikine kuKalunga, vamwe itava tale kuKalunga noitava pwilikine kuKalunga, onga oshidjemo opa ka kala pe na o-conflict of interest. Maala ohatu ulikilwa konghalamwenyo yaJosef kutya nghee a dalwa Kalunga oku na omhangela naye. Ndee omhangela oyo oya tamekwa, Kalunga okwa tameka oku i mu hololela nomeendjodi. Ndele eendjodi odo eshi e di twala koshipala shovamwaxe nokoshipala shaxe, oda eta outondi. Maala hatu popi Kalunga e na omhangela, ounene, nounamapangelo waKalunga, oinima aishe tai linyenge meshito, shotete Kalunga ota kwashilipaleke kutya aishe otai linyenge notai ende ya yuka komhangela yaye. Tai linyenge notai ende ya yuka komhangela yaye. Kape na oshinima tashi linyenge meshito tashi ka dopifa eemhangela daKalunga ile tashi ka nyonauna eemhangela daKalunga. Noutondwe wovamwaxe vaJosef. Josef eshi a twa ondjodi okwa penduka ko, onda twa ondjodi. Ye kwa li atu kashuleni, ndee oshipandi shange osha fikama. Ye nyo ye okwiinyongamena koshipandi shange, vo va aluka ta ti, Wa hala kutya oto ke tu pangela? Wa hala kutya oto ke tu pangela? Ta ti, Ame onda tala ondjodi ikwao, etango nomwedi neenyofi 11 di inyongamena koshipala shange. Xe naye okwa aluka ta ti, Ma, ndee eendjodi doye de di ningila ngoo nai? Vo ovamwaxe otave ya moshinima tava ti, Natu taleni apa eendjodi daye tadi ka wanifilwa. Ohatu ningi ngeipi? Ohatu mu landifa po ashike, ile ohatu mu dipaeni? Omhangela yavo yokudipaa inai longa. Ohatu mu umbileni melambo? Omhangela yavo yokuumbila melambo nayo inai longa. Ohatu mu landifei po? Oku mu landifa po kwavo okwa li okalunge vali konima va wanifa omhangela yaye. Oshili Josef ta i mo kuEgipiti eshi a landifwa po kOvaismaeli, ndee ta i mooPotifar, ye omukulukadi naye meemhangela daKalunga okwe ya mo ngeno e di nyonaune. Omukalo ou ta longifa woku di nyonauna oo omukalo woku di xumifa komesho. Te mu lundile, Josef ta i modolongo, modolongo omo Josef a ka dja a yuka mooFarao a ka ninge oprime minister yaFarao ngeenge owa hala okushikula po ngaho. Okuninga oikositoli ixupi, Ohatu ulikilwa kutya Kalunga otwa li ta wilike olweendo nomonghalamwenyo yomoudjuu noyomaluhodi noyomafininiko aJosef. Omolwashike? Osheshi Kalunga oku na omhangela ye likalekelwa. Oku na omhangela ye likalekelwa nounyuni ou. E na omhangela ye likalekelwa nounyuni ou, e na omhangela ye likalekelwa naJosef, e na omhangela ye likalekelwa noshiwana shaIsrael, omhangela ye likalekelwa naEgipiti. MuEgipiti omo tamu ka xupila ounyuni, ndee Josef oye noho te ke u xupififa. Oshiwana shaIsrael oko tashi ka xupila, ko oko noho tashi ka hapupalela, tashi ka dja ko sha ninga oshiwana shinene. Mo moshiwana shaIsrael omo tamu ka dalwa Omwene wetu Jesus Kristus. Pwiikina nee ounamapangelo nounene waKalunga nghee wa wa ngongelwa kumwe movelisio 20. Ovamwaxe vaJosef ve ya nee kuJosef, tave mu pe nombili, e va dimine po. Ye Josef ota ti, Aaye, taleni kuKalunga. Ngaashi oshikalimo sheudifo letu, ou e li omunamapangelo aeshe nomunaenghono adishe, ou e li munene unene, munene meendunge nomounongo nomomayele, iha ningi etumakano, ye iha puka, ou e hole unene ovanhu vaye, ita dulu oku va ninga onyanya. Velise 20 otai ti, Heeno, nye omwa diladilila nge owii. Oo okwa li omadiladilo etu. Ashike, ndele Kalunga okwe wa alulila kouwa, a longe eshi shi li po, oshiwana shinene e shi xupifile omwenyo. Ta ti paife kape na li keisha li efimbo lokulinyikila oluhodi nokukala mwa tila, eli efimbo lokuhambelela nokutumbaleka Kalunga, shaashi omhangela yaye nomadiladilo aye oku li poluhaela kutya Kombinga yomawii aeshe a mwa ningila nge, Kalunga okwa a pangelela ouwa. Ou u li apa kutya okwa a pangelela exupifo leemwenyo doshiwana shinene. Ove dimbuluka, etumbulo loshiwana shinene itali ti unene oshiwana shinene muuhapu. Otali tongo oshiwana shinene osho musho tamu ka dja omuxupifi wounyuni. Nande Josef mu pefimbo olo keshishi, maala po oshiwana shinene, Israel keshe oshiwana shinene shaashi a dalwa kuAbraham, kuIsak naJakob, okwa li oshiwana shinene shaashi muye otamu ka pitila exupifo lounyuni aushe. Oshiwana shinene eshi xupifila omwenyo. Hano inamu kala mwa tila, Ame ohandi ke mu kalela noshisho, nye noludalo leni, osho ngaa Ye a hekeleka nokutulumukifa omitima davo. Twa ulikilwa shikopo twa tya eifano tu kale twa tala kuKalunga miinima aishe. Opo twa ulikilwa kutya kuKalunga hano ngeenge ityo okutala kuKalunga ito ngu okutula alushe elineekelo muKalunga nomukumo muKalunga neteelelo muKalunga ndee to teelele kuKalunga a longe ye okumane momafimbo aeshe to lihange mo. Ndele, ndee haku taleke kuKalunga mokulineekela nomukumo neteelelo, okutala kuKalunga ngeenge otashi ya ketilo nefimaneko mwaashishe eshi to lihange to piti nasho, momouwa aeshe ile momaudjuu aeshe. Eshi, omolwashike? Shaashi Kalunga omunene, ope na ounene waKalunga, nounamapangelo waye, nounaendunge waye unene, nounongo waye oo tau wilike olweendo. Ndee omikalo daKalunga do odi li konima tadi shingi omhangela yaKalunga ya kula noye likalekelwa i na i na ko nasha nounyuni ou. Mutu opo hatu di po nee. Etomheno likwao tu na okutalela kuKalunga ololo kutya Kalunga omunene, ta dulu okuninga ovanhu vaye onyanya. Otu na Ovaroma, ekatwelyo lwetihetatu, omolwefimbo mutu oku itatu i ko. Maala didilika omatumbulo omuyapostoli Paulus oo taa ti, Omatumbulo omuyapostoli Paulus oo taa ti, Oinima aishe kumwe ohai longelwa ouwa ava ve hole Kalunga, ava va ifanwa pomhangela yaye, osheshi ava e va shi shito, okwe va nunina yo shito va fa olupe lOmona waye, ndee ava e va nunina shito, Okwe va ifana yo, ndava e va ifana, kwe va yukipalifa, ndava te va yukipalifa, ote ke va fimanekifa yo. Kalunga e nomhangela ye likalekelwa. Ye Paulus ta ti, Ame onda hala kutya omouyahame womefimbo eli lopaife kae shi okuyelekwa noshinge osho tashi ka holoka mufye. Hano Kalunga kuye oku shi kutalwa, oku shi okwiinekelwa, muye omu shi okutulwa eteelelo, shaashi Oye omunene nonamapangelo aeshe, Oye omunaendunge aeke ita dulu okuninga etumakano, omunaenghono adishe ita nyengwa kusha, noshili ili apa kutya Oye ta wilike olweendo alishe. Mutu opo hatu di po, tu ye koshitwa shikwao shiya shokutya, Kalunga ou natu tale kuye shaashi omudiinini. Momafimbo aeshe. Ovelise oyo 24 twa finda nee poshi otai ti, Ndele Josef okwa lombwela ovamwaxe ta ti, Ame ohandi ka fya, ndele Kalunga ote mu diinine, ndee te mu twala koshilongo eshi, moshilongo shinya ya udanekela nokwaana Abraham naIsak naJakob. Etumbulo olo. Ndele Josef okwa anifa ovana vaIsrael, ndele ta ti, Kalunga ngeenge te mu kongo, kufeni omakipa ange, a twaleni ko. Ndele Josef okwa fya, e nomido 110, ndele ve mu vaeka nomuvavo waAbsalom, ndele ve mu tula moshikefa muEgipiti. Ngeipi Kalunga omudiinini momafimbo aeshe. Nopefimbo Josef a taale elitaelo oshipala noshipala nefyo, Te lidimbulukifa oshili ei kutya mounyuni omu oku uyile mo, ndee ita kala mo ta kalelele. Oku na okufya. Kakele nee ngeenge oto diladila efyo laJosef, lidiladila nee pokati efyo laJosef novana vaIsrael muEgipiti. Konima yefyo laJosef, onghalo itai faafana vali kai. Ongaashi ashike konima yomafyo ovapambele vetu novaholike vetu nookaume ketu, otu shi shi kutya onghalo itai faafana vali. Sha faafana naanaa naEgipiti konima yefyo laJosef, ita ka kala vali a faafana. Maala Josef nomefyo laye, ngeenge ovamwaxe tave lihange tava piti noshinima shefyo laJosef, Josef okwa hala ovamwaxe va kale va tala kuKalunga, shaashi Kalunga omudiinini. Ongoshidjemo ote va lombwele ta ti, Ame ohandi ka fya, ta lombwele ovamwaxe ta ti, Ame ohandi ka fya, ndele Kalunga ote mu diinine. Ndee te mu twala koshilongo eshi, moshilongo shinya Ye udanekela nokwana Abraham naIsak naJakob. Ame ohandi ka fya, ashike Kalunga ote mu diinine. Uunene waKalunga otwe u tala pombada pe kutya na kape na sha tashi linyenge meshito eli shihe li koshi yewiliko laKalunga nomepangelo laKalunga, noho Kalunga ta kwashilipaleke kutya oinima aishe ote i longele ouwa waava ve mu hole, hano okuwanifa omhangela yaye oyo inene noyaalushe, oyo enene ounyuni aushe, mwa kwatelwa noshinima shaCoronavirus. Coronavirus naye oku li momhangela yaKalunga, oku li ombinga yomhangela yaKalunga, maala ita nyonauna eemhangela daKalunga. Oudiinini waKalunga otau ti ashike, nopomafimbo madjuu shi fike peni, Kalunga ote tu diinine. Josef ota lombwele ovamwaxe, Ame ohandi ka fya, ashike Kalunga ote mu diinine. Ashike Kalunga ote mu diinine. Kutya nee okonima yefyo laJosef otu shi kutya otaku ka dja oupika, ndee itaku di ashike oupika, otaku di omahepeko, otaku di omafyo ounona, ashike oinima aishe ei oi li meni lounamapangelo nounaenghono adishe waKalunga, Kalunga ta wilike olweendo, ta kwashilipaleke kutya oinima aishe oi na okweenda ngaashi Ye mwene a hala, naaishe otai ende pahokwe yehalo laye. Osho osho ngoo sha ka ningwa. Konima eshi Josef a fya, ohamba imwe oya holoka inai shiiva Josef. Oya tameka okuhepeka oshiwana noku shi kengelela, ndele Kalunga okwe uye e liholole nokupitifa mo oshiwana shaye, ndele te ke shi kalela ye mwene noshisho. Mutu lwauxuuninwa oto ulikilwa nounene nounamapangelo waKalunga, ndele hatu ulikilwa oudiinini waKalunga momafimbo aeshe. Natu ye koshitwa nee shauxuuninwa osho shi na sha nafye vene, eifano kufye. Eshi nee twa tala kuKalunga, oo e li omudiinini, e li omunene noho nomunamapangelo aeshe, munene meendunge nomounongo nomeshiivo, itaa dulu okuninga etumakano, Ye omunene mohole nomouwanghenda nomefilonghenda, itaa dulu oku tu ninga onyanya, ta longo oinima aishe kumwe te i longele exupifo lovanhu vaye nosho yo ouhamba waye nefimano laye. Fye navo otu neifano noshinakuwanifwa okuninga oinima i li mondjila, okuninga oinima i li mondjila, to do right things, manga pe nefimbo, ile to do right things all the time, okuninga oinima i li mondjila alushe, tu diladile shi li mondjila alushe notu kale hatu popi osho shi li mondjila alushe. Otu shi wete ngahelipi? Otu wete edopo okuninga oinima i li mondjila kovamwaxe vaJosef, tava ti, Ovamwaxe ovelishe 15 twa yuka po-17 tai ti, Ovamwaxe vaJosef eshi va mona xe a fya, vo otava ti, Kashimba Josef ota hovele oku tu handukila noku tu shunifila owii molwowii aushe twe mu ningila. Onghee hano va tumina Josef ondaka ei. Xe ofimbo a li ina fya, okwe tu lombwela eendjovo edi, Nye omu na okulombwela Josef tamu ti, Akutu, tu fila onghenda, dima po etauluko lovamwaxo netimba lavo, eshi ve ku ningile nai. Ndele paife tu dimina po etauluko letu, fye ava ovapiya vaKalunga kavo. Jakob e li novana, va ninga nai omumwaxe Josef, ve mu landifa po, ve mu hepekele, ve mu tondele. Ta i kuJosef ta kala kuEgipiti, te va xupife mondjala, ta lundile noho kuKaana kutya oka fya, ta kaleke noho Jakob noluhodi. Jakob ota va lombwele nee ta ti, Vakwetu, onawa nee eshi twa monafana naJosef paife. Mboli oku na omwenyo, oye ngaa omupangeli waEgipiti, te tu xupifa kondjala. Maala onda hala mu ningile mu ninge oshinima shimwe shi li mondjila. Indeni kuJosef ndee tamu ke mu pa ombili. Oshinima shi li mondjila osho. Maala shaashi ame inaa hala okuninga iinima i li mondjila, manga iinima i li nawa, ohatu teelele iinima i nyonauke. Opo tu kale twa hala okuninga iinima nawa. Ova teelela xe a fye. Paife ove ya tava lombwele Josef, Xo ofimbo okwa li ina fya, okwa li e tu lombwela eendjovo edi, kutya natu ye, natu uye kwoove, fye tu uye tu ku pe ombili. Omwa kala tamu ningi shike eshi e na omwenyo? Tamu uya eshi e fya. Ombibeli otai ti, Eshi va mona xe a fya, Vo otava ti, Kashiimba Josef ote ke tu, ota ka hovela oku tu ningila owii, molwa owii aushe winya e tu ningila. Epulo otali ti, Omwa kala tamu ningi shike? Efimbo tate e na omwenyo, ina, ina nyakuyandja nale ombili, manga tate e na omwenyo. Simbolo omolwaashi kutya u na ovanhu ve na omanganga. Mbili ngoo okulongifa oshitya osho. Ve hole okuteelela oinima i nyonauke opo va ninge oinima nawa. A, iha, inaa hala okudiladila shi li mondjila, nokupopya shi li mondjila, nokulonga osho shi li mondjila nosha yuka, manga pe na efimbo loku shi ninga, ile manga oinima inai nyonauka. Taa teelele oinima i nyonauke, vo opo va tameke nawa okuninga oinima i li mondjila. Omafiku oo tu udite ovanhu vahapu otava popi natu ilikaneni, inaa kala haa diladila nomailikano. Nge oto hange ovanhu tava popi kaku na Kalunga, ndele ngeenge ongodi lo ya tekele mombada opo a tala okwiilikana Kalunga nokupula kutya Kalunga kange, Kalunga kange. Manga to lombwelwa u konge Kalunga manga pe na efimbo. U mu ifane, u mu konge Kalunga manga ta monika, u mu ifane manga pe na efimbo, ile manga e li popepi. Ou, ou yadi omanganga mahapu. U kale nawa noovakweni manga pe na efimbo. Ito teelele ovanhu va fye, shaa va fya ove u ka kwene omwenyo to u pumo shaashi u shii kutya ou na oshikolo shokukala u hole ovanhu ovo noku va pa ombili eshi we va nyonena. So ohatu ulikilwa moevelise odo kutya ano ovanhu ove na oukwatya wokuhahola okuninga oinima i li mondjila pefimbo olo li li mondjila. Ndele shaa va mono omundilo wa tema, niinima tai ende nai, nove wete nee kutya paife onghalo itai va kwafa vali, they come to the end of themselves, otave uya kexulilo lavo vene, vo otave uya nee okuninga oinima i li mondjila, nopefimbo opo eshi oinima ya nyonauka. Inatu teeleleni oinima i nyonauke opo tu kale hatu ningeni oinima i li mondjila. Natu longeni ehalo laKalunga fimbo tu neni omwenyo. Natu longeni ashishe osho tu na okulonga, natu ilikaneni tu hena etimbuko ngaashi tu na okwiilikana, natu lidilulula apa tu na okulidilulula. Ngeenge hatu tomonenwa keendjovo daKalunga tadi ti otwa puka, nata, natu pukulule osho twa pukifa, ndele hatu alukile kondjila. Inatu teelela eshi twa teka omaulu ile twa, hatu vele twa ya meembete domoudu, fye opo hatu dengela meengodi, ileni mu tu ningile omailikano, ileni mu tu talele po, ileni mu tu ningile shonhumba. Maala pefimbo lii, otwa li tuhe na ko nasha nokuninga osho shi li mondjila. Ile hatu teelele hatu kulupa, fye hatu uye nawa kuKalunga. Inatu teelela oinima i nyonauke. Hano otwe lihonga nee oinima oyo i li itatu, Oshitwa sha kula oshosho okutala kuKalunga momafimbo aeshe. Tu lihonga ounene waKalunga nounamapangelo waKalunga, kutya kape na sha tashi linyenge meshito omu sha xutuka Kalunga momake, ile shi li koshi yepangelo laye nomewiliko laye. Otwa ulikilwa yo oudiinini waKalunga, nokutya nande okonima yefyo, Kalunga ota twikile okukala omudiinini. Konima yefyo kaku na oshitwa, mbela oku na oshimwai? Natu ilikaneni. Ohatu ku pandula, Kalunga naXe yOmwene wetu Jesus Kristus, molweendjovo doye nomolwetumwalaka loye nomapukululo aeshe aa. Ilikana u twikile okuvaeka naamwatate ava tava ka twikila tava pwilikine vo tava konaakona, Omwene va wilika mokupwilikina kwavo. Longekida noho omitima detu nomitima dovapwilikini tu pwilikinifwe kwoove notu wilikwe kwoove moinima aishe. Tu fila onghenda u yelife noho etumwalaka ali, ove u li yakule. Apa la nyika ounhu Kalunga ketu dima po, nda to li yadifa noukalunga woye lo li kale la yela. Tu na shihapu okupula, nande itye lomatumbulo okulongifa katu na, to indile eshi medina lOmwene nOmukulili wetu Jesus Kristus. Amen.